Governu sei ajusta kurríkulu nasionál ensinu superiór Timor-Leste tuir padraun husi nasaun membru ASEAN no CPLP. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório hateten, Timor-Leste sai ona membru ASEAN, nune'e presiza halo ajustamentu kurríkulu nasionál ensinu superiór iha Timor-Leste tuir padraun kurríkulu husi nasaun membru ASEAN sira no mós CPLP, tanba Timor-Leste mós membru nasaun CPLP. Tuir governante ne'e, presiza ajusta kurríkulu ensinu superiór husi nasaun membru ASEAN no CPLP, nune'e ensinu superiór Timor-Leste bele kompete iha ASEAN. Timor-Leste tama ona ba ASEAN, loos ka lae, buat sira hatene. Ministériu Ensinu Superiór hahú hela halo padraun nasionál ba kurríkulu. Ita ajusta kurríkulu nasionál ne'e haree ba realidade Timor nian, nune'e mós haree ba kontestu rejiaun, liuliu ASEAN, tanba nune'e mós ita haree ba mós CPLP nian. Ita hakarak halo ajusta kurríkulu padraun nasionál ida ne'ebé bele distinge saida maka ita mehi ba ita-nia ensinu superiór sira iha Timor-Leste. Ita kontinua halo hadi'a, ajusta nafatin ita-nia kurríkulu ne'e, i to'o faze ida, ita bele sai no país ida ne'ebé mós bele kompete iha rejiaun ASEAN. Persentajen balu husi ASEAN, balu husi CPLP, ajusta ho ita-nian, haree mós, por ezemplu, Austrália, país viziñu, ninian, ita bele ajusta halo di'ak para ita bele halo kurríkulu padraun nasionál ne'ebé di'ak. Mas dala ida tan atu hatete katak ita kontinua ajusta nafatin, haree ba situasaun atuál, tanba evolusaun siénsia ne'e la'o lalais tebes. Aleinde halo ajustamentu ba kurríkulu mós, José Honório reafirma problema iha ensinu superiór iha rai-laran la'ós de'it husi kurríkulu, maibé problema biblioteka, infraestrutura báziku no rekursu umanu. Dala barak ita hanoin katak se ita tama ba ASEAN buat hotu di'ak, lae. Ita tenke konsiente katak ita iha dezafiu, maibé mós ita iha oportunidade. I ita tenke nakloke an duni ba ASEAN, ita tama ona rede ASEAN nian, liuliu ensinu superiór, ita hasoru ha'u dehan UNTL. Ne'e di'ak la halimar ba Timor, ita hahú promove. I ita mós kontinua promove mós ita-nia ensinu superiór sira ne'ebé privadu, atu bele sei koopera hamutuk ho ita-nia ensinu superiór sira iha li'ur. Ita dezafiu ne'e barak. Se ita ko'alia ita-nia dezafiu iha ita-nia ensinu superiór sira iha Timor-Leste, ida, primeiru maka kurríkulu ne'e rasik, segundu maka ita-nia biblioteka sira, infraestrutura, ne'e? Infraestrutura ita problema duni, ao mesmo tempo ita profesór, mas hanesan ministru kontente tanba gradualmente ita-nia ensinu superiór sira, tantu universidade no institutu sira, haruka profesór sira ba eskola. Barak loos ba Brazil, ba Portugal, ba Indonézia, ne'e daqui 5, 10 anos, ha'u fiar katak ema hotu-hotu ninia koñesimentu di'ak ona, universidade sira la'o di'ak ona. I agora daudaun balu la'o di'ak, di'ak tebes. Universidade no institutu públiku no privadu sira ne'ebé maka estabelese iha rai-laran hamutuk 19. Lamberto da Silva, GMN.